Alles, wenn etwas komplett erscheint, ohne das fünfte Wort, also ohne das fünfte Wort, scheint es komplett vollständig zu sein. Surrender, submission, obedience. We understand this is somebody who is now under the control of somebody else. Also Surrender, sich ergeben, Submission, sich unterwerfen, Obedience, sich ergeben, das bedeutet, dass jemand unter der Kontrolle von jemand anderem ist. The word sincerity means it was by your own choice. Und Sincerity, Aufrichtigkeit, bedeutet bei deiner eigenen Wahl. But the last word is what makes it real Islam. Und das letzte Wort ist, was es wirklich zum Islam macht. Peace. Frieden. The peace that only comes here after you've done the other four. Der Frieden, der nur kommt, nachdem du die ersten 4 Dinge getan hast. Because this means you will be at peace with whatever comes next. Denn das bedeutet, dass du in allen Situationen Frieden findest, was danach kommt. Was als nächstes kommt. It is the best word to describe all of the whole entire Bible. Bible? Bible. You know Bible? Bible, the Bible? Yeah. The book, the Bible. Okay. This is the best? This word is the best word to describe what the Bible is trying to tell the people. Dieses Wort ist das Beste, was die Bibel versucht, den Menschen zu erklären, zu sagen. You okay? Yes, I'm okay, yeah. You didn't know I used to be a Christian? Really? War ein Christ gewesen. Yeah. What is the message? What is the message that if you read all 1,400 pages of the Bible and you want to boil it down to a single word, you don't have a single word. Was ist die Botschaft, wenn du die ganzen 1400 Seiten der Bibel liest und du willst es in einem Wort zusammenbringen? Du hast kein einzelnes Wort, wo du diese Bedeutung zusammenbringen kannst. I have heard a number of preachers, a number of priests try to sum up the message of the Bible. Ich habe einige Prediger und Priester gehört, die wollten die Botschaft der Bibel zusammenfassen. And I would challenge anybody, just for fun, try to find a single word in any other language other than the word Islam. Und ich fordere jeden heraus, einfach so zum Spaß, irgendein Wort in irgendeiner Sprache zu finden, außer Islam. This will become more obvious as we go to the next word. You'll understand even more why this applies. You're supposed to be listening to me. Yeah. Pardon? Yeah, I didn't hear because I was hearing to the speak. I want to say to you. Okay. Because someone offered a word, I will share with you that the word love is not the word that's brought to you by the Bible. This word is no, when you look at the Old Testament, it would never work. You could never use that and present the Jewish faith with one word, love. That would never happen. Sagt, weil jemand gesagt hat, Liebe, sagt, wenn man das Alte Testament betrachtet und sagt, das ist die Zusammenfassung der Bibel, das wird niemals funktionieren, dass das den jüdischen Glauben wiedergibt, das Wort Liebe. Now, let's come back to our subject. Jetzt kommen wir zurück zu unserem Thema. Ja, jetzt kommen wir zum anderen Thema. Our subject that we're talking about is the word Islam. Unser Thema, worüber wir reden, ist das Wort Islam. And if you have any questions after the program, you're more than welcome to offer those up at that time. Und wenn man irgendwelche Fragen hat, kann man die gerne nach dem Vortrag stellen, und zwar auf Zettel. The word Islam shows us immediately that there have to be more than one. Das Wort Islam zeigt uns sofort, dass es mehr als eins gibt. Because when there is surrender, when there is submission, when there is obedience, to who? To what? Denn wenn es Unterwerfung, Ergebung und Gehorsam gibt, zu wem? Zu was?
So this is immediately describing what's called a relationship between at least two entities. Denn dies zeigt sofort, dass es eine Beziehung gibt zwischen mindestens zwei Wesen. The first entity is you. Das erste Wesen, das bist du. Because you are the one who does it. Denn du bist derjenige, der es tut. And you have to do it sincerely. Und du musst es aufrichtig tun. So it means that it's going to be to one in authority over you. So there's one who's on the bottom and one who's on the top. Und es muss gegenüber jemand sein, der Autorität über dich hat. Also es muss einer auf dem Boden sein und einer muss oben sein. One is a servant, one is a master. Einer ist der Diener und einer ist der Meister. One is the slave and one is the owner. Einer ist der Sklave und einer ist der Besitzer. So the meaning is clear. Also ist die Bedeutung klar. Anybody who knows what you're trying to say with these words, and I haven't said it yet, but you already know who the other entity is. Also jeder, der das jetzt gehört hat, und er hat es bisher noch nicht gesagt, der weiß schon, wer das andere Wesen ist. It wouldn't matter if you were a Hindu, a Buddhist, a Christian, a Jew, or an atheist, you still would understand what I was talking about. Es spielt keine Rolle, ob du ein Hindu, ein Atheist oder ein Christ bist. Du verstehst, was er gerade gesagt hat, wovon er redet. I'm talking about the one who is the creator and sustainer of the universe. Ich rede über den, der Schöpfer und der Erhalter des Universums ist. So this brings us now to the second word. Das bringt uns jetzt zum zweiten Wort. What's the second word? Was ist das zweite Wort? What do you call it in the German language for the one who is the worshipped one for all of the religions, the one who created everything, the one who you turn to when you pray? What do you say in the German language? Wie nennt man denjenigen, der angebetet wird, der den Gottesdienst verdient, in der deutschen Sprache? In Deutsch. Gott. Just want to see if you're awake. You have to go quickly. Yeah, I didn't understand you. What did you say? You need a hearing aid. Hearing aid. I said, I just want to see if you're awake. Wollte nur sehen, ob ihr wach seid. Okay. This is the word used also in English. Dies ist dasselbe Wort, was in Englisch auch benutzt wird. We say God. Wir sagen Gott. It means God. Gott dasselbe, Gott. In fact, my mother, who was actually German, used to say good, like this. Good. Und tatsächlich seine Mutter, die eigentlich Deutsche ist, die hat immer gut gesagt. But I will ask you a question. Ich will euch eine Frage stellen. In the German language, in der deutschen Sprache. You already told me who is the one that is the creator of everything. Da habt ihr mir schon gesagt, wer der Schöpfer von allem ist. Now I will ask you, what is the word for a statue or an idol or an image that people pray to that is not really God, a false God? What is the word in your language for something worshipped? What do they call it? Jetzt frage ich euch, was ist in der deutschen Sprache der Name für eine Statue oder eine Skulptur, die angebetet wird, fälschlich angebetet wird? Götze, Idol. Aber Götze war ja schon da drin. Statue, Skulptur, Götze. No, anything worshipped, if you go to the dictionary, it still is the same word, God. Er sagt, nein, wenn man zum Wörterbuch zurückgeht, alles was angebetet wird, ist dasselbe Wort, Gott. The way you make the difference is by using a big G or a little g, yes or no? Der Unterschied, der wieder gemacht wird, ist durch ein großes G oder ein kleines G. That's not in German language. Huh? It's not in the German language. What do you use? German language is both with a big G. Well, what do you have, a false God? What do you call it? False God? We say more maybe false God. No. In the translation of the Bible, Old Testament, when it talks about the gods that the people had, Yeah, but it's also with a big G. They don't make a difference. even the false ones, Even the false ones. Yes. we do Why that in English. It's In even- English, they use a small g, and this is any god. And then when it's the real God, they use a big G. Also für den falschen Gott wird in der Englischsprache ein kleines G benutzt und für den richtigen Gott wird ein großes G benutzt. So how can you tell the difference?
Also wie kann man jetzt den Unterschied herausfinden? If you use the same word, then there's no difference. Wenn man dasselbe Wort benutzt, dann gibt es keinen Unterschied. So, I'm going to ask you, do you know what the word in Arabic is for God, for good? Wisst ihr, was das Wort im Arabischen für Gott ist? What is it in Arabic? Some said Allah. How many said it's Allah? You said it's Allah. Raise your hand if you think it's Allah. Hurry. How many said it's not Allah? Raise your hand. The word in Arabic for a God is Ilah. Das Wort im Arabischen für Gott ist Ilah. Because Ilah is anything which is worshipped. Denn Ilah bedeutet irgendetwas, was angebetet wird. But Allah is the only one to be worshipped. Aber Allah ist der Einzige, der angebetet wird. Because this one has to be in English capital A, Allah. And there's no such thing as a small a, L-L-A-H, when you try to translate the English, because it is the proper name of the only one to worship. Also der würde im Englischen ein großes A haben, denn das ist der einzige richtige Name für denjenigen, der angebetet wird. Now I'm going to ask you a question. Jetzt frage ich euch etwas. This word Allah, Das Wort Allah. is it proper for Christians and Jewish to say Allah? Is it correct for them? Ist es richtig bei Christen, Allah zu sagen? Ist das richtig für die? How many said no? How many said yes? How many don't know what we're talking about? Wer sagt ja, wer sagt nein? Wie viele wissen nicht, worüber wir reden? You're not translating, by the way, but when I'm asking the question. Yeah, but this understands everybody. How many say no, how many say yes? The word Allah is the word that is used by all Arab Jews and Christians. Das Wort Allah ist das Wort, was von allen arabischen Juden und Christen benutzt wird. They've been using this word Allah before Islam even came. Die haben das Wort Allah sogar benutzt, bevor der Islam überhaupt gekommen ist. You understand that this is the word if you look in the Bible. Du weißt, dass dies das Buch ist, wenn du in der Bibel nachschaust. If the Bible is in Arabic language and it mentions the word G-O-D with a big G, you'll find it said Allah. Wenn du die Bibel in Arabisch betrachtest und du findest das Wort, wo im Englischen jetzt das Wort Gott mit dem großen G steht, dann